ken ancestral domain. Daytoy ti kangronan a rason dagiti residente ti Bangilo District, abukalen ti Barangay Umnap, Lat A ken Buano Malibkong, iti nabayag a panawen asaan dangi palubos a may kanti individual a titulo dagiti talunda. Ken ti nasa o a distrito, ti kaykaysunan a distrito iti ili, ngawanan individual title dagiti talunda. Ti 70 ti tawen na aman nalon, ani Tatay Gentiano, di makkel iti Umnap Malibkong, mamati ati daga ti Malibkong, ket daga iti amin nga umili. No, matituluan ti daga dito. Kasla mapektaran ti kultura kadakwa. Siyempre, panunot ti tao, kukwak, lakok. Uren niyang pangilakwan da. Ket no ancestral domain kuna amin na ito, awan ti kumati individual nga agyang kukwat to. Ragup na ito, tapno may patawid kadagi kuamod, lagi sumasaron no. Itisidong ti Comprehensive Agrarian Reform Program, ti Department of Agrarian Reform, na iwaras dagiti Certificate of Land Ownership Award, wenno CLOA. Ken maysa ni Tatay Gentiano, kadagiti nasurok limagasot a benepisyaryo. Talagang maasikasok na laing layat at kukwam nga road nga pa. Siyempre, awan ti pangi langaam nga sa bali. Kuwam na yeta, adamo ipatawid no kadagi sumarsaron no nga ka. Agdagop ti 97.6 hectares, wenno pa kay batogan ti nasurok limagasot a CLOA, ken 388 agrarian reform beneficiaries, tinaykan titulo manipod kadagiti tallo a barangay. Kalpasan na, maorganisar dagiti ARBs nga agbalin nga Agrarian Reform Beneficiary Organization. Tapno matulungan da, ijay daga nga taltalunon da, ibuo tayo isuda into an organization, matulungan tayo isuda in terms of livelihood projects. Pero dapat organisasyon da ko mama, co-op. Nang tedmet palagip ni Kong JB Bernos ken Kong Ching Bernos, adagiti naited at titulo kadagiti umili ti Bangilo District ket adaan kabatugan a responsibilidad. Deta daga ket isunto deta nga titulo isu ti mangited kanya tayo ti kunada nga land tenure na kung kunada tenuurship bagi yu detan. Deta ti pagrugyanan na ti pagbiyagan nyo. Detoy nga CLOA nga inted ka datoy ti dar nga nagtitinulungan yu ti manong nga tao nga trinabaho. Namnaman yu apo. Nga iti opisina Congressman JB Bernos, kan iti Solid North Party List, under the leadership of Kong Ching Bernos, si pupudno nga tumulong ti amin nga programa, polisiya iti Kongreso, nga suporta iti agriculture system, kan nyapit kayat yung development kay da programa head ti DAR. In behalf the office of Kong JB Bernos, ni Kong Ching Bernos, our office will always be open for the people of Malibkong, not just for the people of Malibkong, for the whole Abrenian community apo. And when it comes to agriculture, number one ni Kong JB nga mang suporta ti pagsayatan ti agrikultura, tamamati so nga ti manalon ket iso ti pundasyon iti sto nga biag ti tunggal maysa kada tayo. In padanon met ti gobyerno probinsyal ti agtultuloy a suportada kadagiti manalon a mangitag-ay ti pagbiyagan dagiti residente. Panagyaman ken ragsakmet ti insubad dagiti umili. Pormi ang natiragsak da apo. Taadar ito na dumaduma hinsa ti gobyerno nga ipakaawat ng runa ti dar. Kariti tattao dito distrito Malibkong. Municipality Malibkong. Kabayatan na naikanmeten pondo dagiti dua a farm to market road projects manipod dar babaen iti tulong da Kong JB Bernos ken Kong Ching Bernos. Aga tidog ti 5 kilometro ti Barangay Mataragan to Matalibeng Farm to Market Road ken Umnap to Bangilo Junction Farm to Market Road. Instead na 5 hours, barbareng agbaling na 3 hours, maibiyahe da dagijay produkto da tinakadarasan. Mas mapadaras ti pang nangibiyahe kayat dan nga agapit kasi ado ti farm to market road nga pagnaanda. Ti Malibkong ket ada iti babaen ti geographically isolated and disadvantaged area. Ngem babaen dagiti programa ken tulong ti nagduduma nga ahensya ti gobyerno ken suporta dagiti lider iti probinsya awan sa bali pagturungan da no di iti na progreso nga ili. Jessica Boreta, Balitang Solid North.